Pilâv pişirem. Pilâv pişirmek içün yağnı güzel qızdırmalı. Etni qazanğa qoyıp, qızartıp qavurmalı. Soñra doğranğan havuç, em de soğan qoşmalı. Süt, tuz, biber, biraz zere, temiz pirniç qoşmalı. Pirniç pişken soñ, siz ateşni azlaştırıñız, qazannıñ qapağını qapatıp bulatıñız. Pilâv pişken soñ, tabaqqa boşatıñız, sevip-sevip aşañız, aşçını da maqtañız.